Ӕмбисондӕн афтӕ фӕзӕгъынц: дард хорз хӕстӕгӕй, дам, ӕвзӕр сыхаг хуыздӕр у. Ацы ирон ӕмбисонд кӕд нӕ адӕммӕ сыхагмӕ уарзондзинадыл дзурӕг у, уӕддӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ ирон адӕмы сыхагӕй амонд нӕ фӕцис. Иутӕ иуырдыгӕй, фалӕрдыгӕй, Цӕгат Кавказы, Мӕхъхъӕл, се цӕг ном Сау хъулгъа. Мардыгӕй та хуссардыгӕй Гуырдзыстон адӕм. Иутырдыгӕй дӕр ма иннӕтырдыгӕй дӕр цӕрӕнбонты тырныдтам хӕлардзинадмӕ, фӕлӕ уыцы хӕлардзинадӕн уыдонырдыгӕй аргъ никуы рцыдис. Цӕрӕнбонты мӕхъхъӕл сӕ ныббырсытӕ никуы уагътой, Ныппырсты ргомӕй куы хӕцыдаиккой, уӕд сахастаиккой, фӕлӕ сусӕг архайдтой. Абон дӕр сархайдтытӕ сты адӕмы размӕ цы фӕндаг чи хъыгдары, уыдон. Хъавыдысты хӕрзӕрӕджы тыххӕй Ирыстоны зӕхх байсынмӕ, фӕлӕ ма Ирыстонӕн йӕ сагсур лӕппутӕ сӕ раны сты, сӕм дуг ралӕууыди, алчи йӕхи гуылы бын ӕндзары. Мӕ хъӕр рахицӕн сты цӕцӕнӕй, фадат сын фӕцис. Алы хъуыддаджы дӕр бавнӕлдтой, цы сын нӕ уыди, уыдон аразынмӕ ӕмӕ сӕм цы нӕ хауы, уыдон сӕхиуыл мысынмӕ. Чиныг чиныджы фӕдыл уадзынц мӕ дзы комкоммӕ фыссынц Нартӕ мах сты, ӕндӕр никӕй сты Нартӕ. Фыссынц афтӕ Алантӕ мах стӕм, ӕндӕр ничи сты Алантӕ. Кӕй зӕгъын хъӕуы, историйы рӕстдзинад иувӕрсты хизынц, ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, цы историон фарстытыл дзурынц, уыдон рӕгъы дӕр нӕ цӕуынц, нӕ ауӕрдынц мӕнгдзинӕдтӕ мысыныл. Ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уыдон дарддӕры царды хъӕрмуддзинадӕн хорзӕй ницы дӕттынц. Ӕз Дунейыл цы адӕмты зонын, уыдонӕй Иры мӕ Гуырдзыйӕ ӕввахсдӕр ӕмӕ ӕнгомдӕрӕй ничи цардис. Мӕ уыцы ӕнгомдзинад арӕзтой ирӕттӕ, уыцы ӕнгомдзинад ӕвдыстой гуырдзы дӕр, фӕлӕ сӕ зӕрдӕйы бынтон ӕндӕр цыдӕртӕ уыдис. Мемӕ нӕ куы загътон, мӕ хъӕды тыххӕй махӕй нӕ фыдӕбӕттӕ тагъд рох кӕнынц. Махӕй ферох и дыууынӕм азы геноцид. Истори нын куыд ӕвдисы, афтӕмӕй ӕнусты дӕргъы нӕ фыдӕлтӕ сӕ алыварс цӕрджыты сӕрыл мӕлӕтмӕ дӕр цӕттӕ уыдысты. Фӕлӕ сын цымӕ уыдон та сӕ хорздзинӕдтӕ куыд аргъ кодтой, куыд райгонд сӕ уыдысты? Стыр Советон Цӕдис махӕн дыууынӕм азы геноциды кой уадзгӕ дӕр нӕ кодта. Йӕ сӕйраг принцип уыди хӕлардзинадыл дзурын, хӕлардзинадыл тауын, дыууӕрдыгӕй натылӕтӕ кӕнын. Ӕмӕ кӕй хъӕуы, не ргом аздӕхтам, уӕды дуджы ӕфхӕрд чи рцыд, Ирыстонӕй чи ныццагъди, цы хъӕутӕ басыгъди, уыдон бӕстӕйы сӕ фӕлтӕр сты, ӕмӕ кӕй хъӕуы, уыцы хӕлардзинадмӕ нахаст егъау уыдис. Нӕ лектортӕй иу уыдис Сотниашвили Автандил, мӕ йӕ царды бонты йӕ хӕдзары хъуыддӕгтӕ аразгӕ, хӕдзары хъуыддӕгтӕ мӕ хурмӕ кандидатон диссертацийӕ бахъахъхъӕдта. Гуырдзиаг ирон литературон хӕларадон ахастытӕ. О, уый сӕ фысгӕ хорз кӕны кӕмдӕр, ӕртымбыл кодта, иугай ныхӕстӕй мах хорзы кой чи ракодта. Фӕлӕ ӕмткӕй гуырдзыйы литературӕ мах адӕмыл кӕй нӕ нымайы, мӕнӕ цъыфмӕ кӕй ппары, уыдон тыххӕй ницы загъта. Национ литературӕ у цардӕвдисӕг, уый суинаг фӕлтӕры ахуыр кӕны канд йӕ адӕмыхатты ивгъуыд ӕмӕ абоныл нӕ, фӕлӕ ма сыхаг адӕмтимӕ ӕмахастытыл дӕр. Сӕ зынгӕ историк Джавахишвили дунейы мидӕг зындгонд уыдис, ӕмӕ уый кӕддӕр фыста, Гуырдзы нӕ истори амагургӕ нӕу. Уыцы хъуыддӕгтӕ фыста Чъичъинадзе дӕр. Фӕлӕ уыдон ма бон чи кӕсы абон, закъоны домӕнтӕ къухы не сты, ӕмӕ уыдон дӕр цыфӕнды хӕуи кӕнынц, мӕ хӕуи мыхуыр кӕнынц, уыдон дзурынц. Цалдӕр мӕ 20 азы гуырдзиаг литературӕ рӕзы, фыссынц, мӕ дзы иунӕг ирон дӕр ӕвӕрццаг фӕлгондз нӕй, иу лӕрстам фӕдундта, нӕ хафт адӕм, мӕнгард адӕм, абырджытӕм ӕндӕртӕ. Нӕ хорздзинӕдтыл иууылдӕр ихджын дур рауагътой ӕмӕ сӕ койгӕнӕг, сӕ койгӕнӕг нӕй. Афтӕ сӕ фӕзӕгъынц, уый сын фыдӕлтӕй баззади, фыдӕлтӕй баззади. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сӕ зонын уымӕй райдыдта Александр Хъазбегийӕ. Хъазбеги гуырдзиаг литературӕйы классик Александр Хъазбегийы куыстыты ирӕттыл цы цъыфкалӕн хъуыддӕгтӕ ис, уыдон уырыссаг тӕлмацы нӕ уыдысты, нӕ сӕ хастой, цӕмӕй сӕ мачи базона. О, фӕлӕ мах Гуырдзыстонимӕ куыд сыхагӕй цӕрджытӕ, афтӕ Хуссар Ирӕн йӕ фылдӕр хай гуырдзиаг ӕвзаг сыгъдӕг зонынц ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы ӕрмӕджытимӕ зонгӕ сты. Ивгъуыд дуджы гуырдзиаг адӕм сӕ фыццаг бакастӕй ирон адӕмимӕ, ома, ӕнгом кодтой хӕларадон бастдзинӕдтӕ, фӕлӕ сӕ хинӕйдзаг фӕнд та бынтон ӕндӕр уыд. Культурон геноциды фӕрцы ирон адӕмыл сӕ уацмысты хъайтарты фӕлгӕнцтӕ аразгӕ кодтой цъыфкалӕн. Литературон уацмысы ӕргом афтӕтӕ дзурӕн нӕй, фӕлӕ фыссӕг царды хорздзинӕдтыл, хъӕндзинӕдтыл дзуры фӕлгӕнцты руаджы. Йӕ радзырд Хевизбери Гочайы йӕ сӕргъархайд гуырдзиаг Симон ӕмӕ хӕуи взагӕй цъыфкалӕн кӕны, сӕ фос ацы ӕфцӕгыл нӕ хызтой, ацы ӕфцӕгыл сӕ не скъӕрдтой Кавказы хӕхтыл ӕмӕ иу сӕ ирӕттӕ суазӕг кодтой. Фӕлӕ сын бӕсты нӕ цыдис, хӕдон, дам, мӕнӕ сӕ саман ӕрбахӕссынц, мах сайынмӕ хъавынц, мӕ ныстӕй нӕ фос давынц. Адон ӕлӕууӕнк нӕй, адон абырджытӕ сты, адон хуыснӕджытӕ сты, адон мӕнгард сты. Уыцы фӕлгонц Симоны взагӕй хадӕттӕ нывӕнды. Тыхджын дзӕбӕхӕй фыссы Чъичъинадзе дӕр мӕндӕртӕ дӕр. Мах сӕр кодтам ардӕм, уалӕ Ефратмӕ Тигры былтыл цардысты, сӕ удхӕссӕг сӕ уыдтой, сӕ кой кӕнынц, асӕй дӕр, хуызӕй дӕр цахӕмтӕ уыдысты. Ме сӕхӕдӕг фыссынц, алантеттӕ мӕнӕ ничи барӕвдыдта. 1912 азы фыст ӕрцыди иу Джавахишвили Михаилӕн роман Джакъо, Джакъойы хӕзнатӕ. Мӕ кӕсӕны хъӕуы советон дуджы йыл дуӕрттӕ ӕхгӕд уыдысты, фӕлӕ та уый дӕр ис мӕнӕ ацы змӕстыты дуджы. Ӕмӕ кӕс-ма, фӕзӕрде сын сты, автор йӕ роман архайд рахаста Дзауы районмӕ. Романы сӕйраг хъайтар Джакъо ӕгӕрыстӕмӕй уыди рукъаг. Афтӕ ӕмбарын, уымӕн Гуырдзыстон цӕрӕнбонты Дзауы районӕй йӕ удхӕссӕг уыдта, Гуырдзыстон цӕрӕнбонты Дзауы районы фесафыныл архайдта, Гуырдзыстон цӕрӕнбонты Дзау цӕмӕй дӕлдзиныг уа, ууыл архайдта ӕмӕ сын хъӕутӕй та Рукъгомӕй зындгонддӕр ничи уыди, уымӕн ӕмӕ Рукъаг къӕбӕр бирӕ фӕхордтой, Рукъгомы иумӕ дыууӕ хатты нӕ уыдысты, инженер ӕндӕр ӕмӕ зыдтой. Ӕмӕ ахӕм зындгонд хъӕуыл цъыф ныккалай, уый сын тыхджындӕр хъуыддаг уыдис, мӕ Джакъойы хъӕумӕ гӕсгӕ уырдыгон, уырдыгон рахуыдтой. Мӕ кӕсӕны хъӕуы Хасы роман уырыссаг ӕвзагмӕ дӕр тӕлмац ӕрцыди, фӕлӕ сӕхи взагыл дзы цы цъаммар митӕй фыст, уыдон уырыссаг тексты не сты. Джакъо ӕххуырст у гуырдзиаг лӕгмӕ, Таймураз, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ фыссы ӕрма йе ддаг конд. Хъӕды хуызӕн къӕхтӕ, мӕндӕртӕ йӕ цӕнгтӕ, йӕ сӕр, йӕ фындз гуыбыр, йе рфгуытӕ хъуынджын, йӕ рихитӕ даргъ, ӕндӕр цыбыр дзырдӕй адӕймаджы миниуджытӕй дам ӕм ницы уыди архайд, уыцы кӕмӕ уыди ххуырсты, цӕуы Тбилисы. Мӕ дам ӕхсӕв хуыссӕныл дӕр нӕ хуыссыди, мӕ нӕ хуыссыдаид уымӕн ӕмӕ Джакъо йӕ хуызӕн уӕйыг лӕджы уыцы сынтӕг нӕ баурӕдтаид ӕмӕ дам иу пъол бауат кодтой. Сӕ иузӕрдион архайдмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ, сӕ сусӕг фӕндтӕ не сӕххӕст сты. Сӕ уацмысты хъайтарты архайдмӕ лӕмбынӕг хъусдард аздахгӕйӕ, рахатӕн ис, сӕ фыдвӕндтӕ сӕхи ныхмӕ кӕй рауадысты. Йӕ тыхӕн ӕмбал нӕ уыдис, ӕмӕ стӕй йӕ архайдтӕм гӕсгӕ уыдон куыд хъавыдысты, афтӕ нӕ рауади, фылдӕр рауади сӕхи ныхмӕ. Джакъо иуи кӕд дылы бынаты вӕруӕддӕр Джакъомӕ иунӕг къахдзӕфы дӕр дылы ныхасы дылы хъуыды, хъуыды нӕй. Таймураз хӕдзары хицау. Хъӕзныг лӕг. Йӕ фыстӕм гӕсгӕ уӕздан лӕгмӕ ӕндӕртӕ Джакъой нӕ чызджыты снатлӕ кодта. Уый нымайы стыр фыдракӕндыл мӕ дам, сындӕггай фӕндаг агуры йӕ усмӕ. Мӕстыйӕ сыздыхта афтӕмӕ, фӕстагмӕ ус Джакъойы баци ӕмӕ ӕххуырсты бынаты ныллӕууыди йӕхӕдӕг Таймураз. Мӕ кӕсӕны хъӕуы хӕусы митӕ мӕ цынӕтӕ хоны, сӕтойтӕ мӕ, нӕхсӕстӕ мӕ кинонывыл систой раджы, мӕ схуыдтой чъиллон пъятно. Иннӕ мардӕрцыдыл банымадта автор Джакъо йе фсымӕрты, йӕ фыдыфсымӕрты рукъ ӕркодта ӕмӕ сӕрсӕрын кодта йӕ алыварсмӕ хъӕр кӕны, адон мӕ зӕххытӕ стисимӕ сӕм февналӕд. Ӕмӕ, дам, дзы Таймуразы сырды бон дӕр нал и. Уымӕй та уый зӕгъынмӕ хъавы, ӕмӕ ирӕттӕ тыххӕй гуырдзыйы зӕхх бацахстой ӕмӕ сын сырды бон дӕр нал и. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдӕттӕ сты мӕнг закъойы взагӕй ирон адӕмыл ацы Джавахишвили ныккалдта цъыф. Ын-иу уыди ахӕм рӕстӕг дӕр, раджы уыдис уый, мӕ гуырдзы сӕхӕдӕг бамбӕрстой, уыцы фильм чъилон фылдӕр сӕхи зианӕн кӕй у, сӕхи ӕгаддзинады митӕ дзы кӕй сты, сӕхи гуыдзӕгдзинӕдтыл кӕй дзуры, мӕнмӕ гӕсгӕ фильм ӕхгӕд ӕрцыди, нал ӕй равдыстой, фӕлӕ скъолайы программӕты Джакъо бады. Гуырдзиаг ахуыргӕндты цӕмӕдӕр гӕсгӕ байрох банысан кӕнын, хи та ныффыссын, ӕви та йӕ сӕ хӕсыл нӕ нымадтой, ӕмӕ-иу сӕм куы фӕтыхстысты, уӕд ирон адӕмӕй раздӕр ӕххуысмӕ кӕй ничи фӕзынд. Афтӕ куы взарӕм, уӕд кӕд лӕгдӕр уыдысты, уӕд Джакъо уыдыппӕт бынтӕ йӕхи куыд бакодта. Кӕд афтӕ уыдысты, уӕд нӕ формӕ цӕмӕ скодтой дал абон, нӕ кӕфтӕ нын цӕмӕ кафынц, нӕ фынджы хъуыддӕгтӕ нын цӕмӕ истой. Цы цъаммардзинӕдтӕ фӕсивӕд куы кӕсы, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, хӕрамдзинад ӕвзӕры ногӕй, уӕртӕ сывӕллонӕй фӕстӕмӕ. Сӕ историйӕ куыд зыны, афтӕмӕй сӕ паддзӕхтӕ дӕр цалдӕрӕй уыдысты ирӕттӕ. Фӕлӕ сӕ азфысджытӕ алыварсонӕй дӕр архайдтой уыцы цаутӕ басусӕг кӕныныл. Дауыт Сослан куы нӕ уыд Гуырдзыстон вообще нӕ уыдаид. Куыд кодта уый командӕгӕнӕг. Мӕ ирон чисты ӕфсӕддоны хицӕй дардта. Мӕ гуырдзы састы бынаты куы цыди, уӕд уыдон бакодта ирӕтты. Мӕ ирӕттӕ ныппырх кодтой знаджы. Мӕ сӕ фервӕзын кодта сын бӕсты ниццаг гуырдзы. Гуырдзы амардтой Дауыт Сосланы. Гуырдзы фервӕзын кодта иу Шамхорская битвӕйы, Басанская битвӕйы Арон дӕр. Фӕлӕ сӕхӕдӕг уӕддӕр цалдӕр рӕстмӕ амардтой.